Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no kuv Nkauj Sua yuav rov qab los hais ib zaj neej neeg los yog sab sij huam. Nws muaj lub npe hais tias dag uas tus cuav txog thaum kawg thiaj tau yuav. Nws xa tuaj ntawm tus ib tug me txiv tsev tuaj. Tus me txiv tsev no nws zaj me sab sij huam los yog neej neeg no, nws luv luv xwb, nws yuav tsis ntev pes tsawg. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, nej nrog kuv Nkauj Sua mloog ua ke mus ib nyuag pliag li tom ntej no, seb tus txiv tsev no zaj me neej neeg yuav hais tau zoo li cas. Nyob rau lub sij hawm thaum kuv tseem yog hluas nraug, peb mus kawm ntawv vij xam xab phob rau ib lub tsev kawm. Ntawm lub tsev kawm ntawd kuj muaj ib co zos Hmoob uas nyob ze ze rau ntawd thiab. Ces peb mus kawm ces lawv kuj muaj haum phav tib si rau peb nyob. Ces txhua txhua hmo noj hmo tag peb pheej mus yos hluas nkauj ncig ua si rau lub zos Hmoob ntawd. Muaj ib tug hluas nkauj mas yeej hnov sawv daws tham tias tus hluas nkauj no nws tham hluas nraug muaj ntsis coob. Ces kuv muaj ib tug muj ces hmo ntawd nws mus ces nws txawm cia li ncaj nraim mus tham tus hluas nkauj uas lawv hais tias tham hluas nraug coob coob ntawd. Ho peb cov phooj ywg sawv daws ces txawm pheej mus ncig ib qho dhau ib qho, tham tsis muaj ib tug twg li. Peb cia li rov qab los pw lawm. Ces txhua txhua hmo peb pheej mus li ntawd tab sis peb tham tsis muaj tug li. Ho kuv tus npawg no ces nws mus tau ob hmo xwb nws twb hais tias nws tau nrog hluas nkauj pw lawm. Ces peb cov phooj ywg sawv daws hais rau nws hais tias, peb mus tau npaum no hmo es peb twb tsis hnov ntxhiab hluas nkauj tsw xyov tsw li cas li, ua cas koj txawm siv tau nrog hluas nkauj pw lawm? Es koj tham tus hluas nkauj twg? Ces nws qhia tias nws tham tus hluas nkauj ntawd. Peb tias tus hluas nkauj ko se hnov lawv tham tias tham hluas nraug muaj ntsis coob no lauj. Koj txawm siv tau nrog pw lawm, lwm hnub luag tej muab tham muaj me nyuam los koj yuav tsum tau yuav hos. Kuv tus npawg no cav hais rau peb sawv daws tias, kuv yeej tsis laib yuav thiab nws yeej tuaj nrhiav tsis tau kuv li os. Kuv muab lub npe txawv txawv qhia rau nws xwb nws mas muaj siab tshaj plaws li. Lwm hnub nws muaj me nyuam los nws yeej tuaj nrhiav tsis tau kuv. Yog li ntawd nws mus ua ntu zus ho peb ces peb tham tsis muaj tug ces tej hmo laj laj nyob ces peb thiaj mus ncig ua si. Ho yog tej hmo yus ho muaj viaj npab thiab muaj ntawv saib lawm ces yus twb tsis mus li. Yog li ntawd kuv tus npawg no nws mus ua ntu zus tau ob lub nyuag hlis tom qab xwb, nws txawm hais rau kuv tias, ub, npawg lauj, kuv tus hluas nkauj hais rau kuv tias kuv tus hluas nkauj muaj me nyuam lawm no. Ub, ntshe yuav laib yuav tiag pob. Kuv luag luag kuv txawm tias, ne ne, twb hais tag rau koj lawm, koj niam hais tias yeej tsis ntshai li. Ces nws txawm tias, tej zaum nyaj yuav tsis ntshai no, kuv mam txhob mus lawm. Ces nws cia li tsis kam mus li lauj. Nws cia li los nyob nram tsev kawm no ces nws tsis kam mus tham li lauj. Ces nws los nyob tau ib as thiv nws tsis pais li, niaj hmo noj hmo tag ces pw, noj hmo tag ces pw xwb lauj. Ces muaj ib hnub ntag lauj, muaj ib hnub hnub vas xaum ntag, sawv ntxov ntxov ces peb ib txhia nav hias twb tsis tau sawv, rau qhov tias yus ua tub kawm no ces muaj tej tug ces hnub vas xaum vas thiv ntawd ces lawv sawv lig lig xwb na. Ces ib txhia twb tsis tau sawv, ho ib txhia sawv los oj kam las kais zom zaws ntawm tej ces cas ntsia no pom tus hluas nkauj ntawd duj duam duj duam tuaj txog tom rooj vag laj kab. Ces peb muaj ib lub heev qhuav nyob rau tom no ua mov noj, ho peb cov hoob thiaum ces nws nyob rov tav sab pem los mus rau tom lub heev qhuav. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm tsaj dub dog dub dog tuaj ces lawv txawm tias, Ua, Thaub tus hluas nkauj tuaj ntag lauj. Ces lawv hais zom zaws ces Thaub hnov ces Thaub khiav nkaum, kuv tus npawg nws khiav nkaum kiag lauj. Tus npawg nws khiav nkaum kiag ces hluas nkauj tuaj txog ces hluas nkauj txawm tias, Nej puas paub es tus lub npe hu li no kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm no? Nug tus twg los tus tias, Peb lub tsev kawm no tsis muaj ib tug lub npe hu li ko li os. Ces tias, Nej txhob dag dag kuv mas, yuav tsum muaj xwb na, nws twb tias nws lub npe hu li no, nws kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm no ne. Hais peb tus twg los tus tias peb tsis paub no ces nws pais xauj peb txhua txhua tus, xam txhua txhua tus ntshe lub ntsej muag tsis khwv tus npawg ntawd li ces nws los xauj xauj ces nws cia li muab nws lub kaus, nws nqa ib lub kaus no yom, ces nws cia li muab nws lub kaus pheeb rau ntawm lub tsev mov ntawd lawm. Ces peb nyias nyob nyias zom zaws, peb tsis paub plaub dab tsi rau qhov tias tsis yog yus teeb meem ces tsis paub plaub dab tsi, yus tsis paub tus neeg ntawd, tsis paub tus lub npe hu li ntawd ces tsis nrog nws tham li xwb. Ces nws xauj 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 tsis pom nws tus hluas nraug kuv niag npawg ntawd ces nws cia li taug kev duj duam duj duam rov qab rau tom es rooj vag lawm na yom. Ces kuv tus npawg no xauj twb mus rau tom rooj vag sam, ho peb los peb tsis kiauj li na ces nws mus txog tom rooj vag ces ntshe nws tsis nco qab nws lub kaus ces nws thiaj li le tod rov qab los nqa nws lub kaus. Ces kuv tus npawg nkaum sab pem ces nws tsis pom ces nws xauj twb ploj puag tom rooj vag lawm ces nws txawm khiav khiav mus tuaj tom rooj vag xauj seb hluas nkauj ho mus rau qhov twg lawm no ces hluas nkauj rov qab nqa tau lub kaus rov qab tom no mus txog tod na has, ntsia na has nws nyob ntawd xwb. Ces nws txawm pheej xauj tas zog rau tom ncauj ke tom kev tsheb loj hais tias hluas nkauj mus rau qhov twg lawm ces hluas nkauj twb tsawv nkaus nws sab tes txog ntawm nws caj tw, tsawv nkaus nws sab tes. Hluas nkauj hais tias, Koj tus neeg no es koj pheej, koj tseem tawv thiab koj tseem khiav lawm qhov twg thiab? Kuv xav hais tias ntshe koj nim khiav kuv ces yuav khiav kom dim no es cas koj ho nyob no xwb na. Nws mam li tig hlo los ntsia no, ob, hluas nkauj twb tsawv tau nws tes ces nws tshee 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 ces hluas nkauj thiab nws nkawd sib cav sib cav ces kom cia li yuav xwb. Muaj me nyuam lawm ces yuav xwb no ces sib cav sib cav ces Thaub tsis yeej ces Thaub cia li laib coj hluas nkauj los yuav ces coj los rau pem tsev ces coj los hu plig rau pem tsev. Ces ob peb hnub Thaub tuaj kawm ntawv ces hnov lawv tias Thaub tsis nyiam Thaub niag poj niam ntawd kiag li. Ces nkawd tsis sib haum li ces los nyob tau ob peb hnub ces Thaub tsis hlub li ces niag poj niam nws nyob tsis tau ces cia li khiav rov qab thiab ces nkawd cia li sib tso ces kuv kuj paub los txog li no thiab xwb ces xyov dhau no tod ces peb kawm ntawv tas nyias pais nyias lawm. Ces xyov kuv tus npawg no ho mus yuav poj niam li cas lawm ho nyob li ntawm nws tus poj niam los yog nws tus hluas nkauj ntawd xyov ho mus ua lub neej li cas lawm, kuv ho tsis paub ntxiv lawm. Ces zaj neej neeg no kuv muab hais los xaus li no xwb. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws, los yog ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws, yus twb tsis nyiam lawv, yus xav mus dag lawv lub cev siv xwb yus txhob dag. Yus ua li ntawd ces yus twb dag lawv puas koob puas npe los yus twb puas koob puas npe ib zaug, ua yawg nrauj yawg xav ib zaug lawm thiab. Yog li ntawd yus ua ib tug tub hluas, yus yuav tau xyuam xim thiab. Yog li ntawd tus me txiv tsev no nws zaj me neej neeg tsuas muab hais los xaus li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.